y Eloisa le estaba diciendo, ¿quieres ver esos chocolates? Eloisa, aquí 6 meses en plan, hablando en mayúscula, sufrir con mi cuerpo y ahora cuando todo el mundo está leyendo tus pensamientos en directo, Eres un loco, te estás todos los días en la roca, loco, Pedro Menor. ¿Qué dijo eso? Eso es Pedro Menor. A ver, Pedro, milagro y norma. Me tienes que decir primero de dónde eres y luego intentar adivinar dónde estás. A ver, ¿Qué te el cardiólogo se abrió, dice aquí. Welcome to paradise, motherfucker. Y luego que Europa dice, ¿cómo se nota que en realidad eres canadiense?